Kota Batu, insya Allah ikut. Yo rek, tak pikir-pikir tak jual aja. Tak jual. Dika nanti metu wis kabur kabeh lek ngomongno iku. Nganjuk ikut ta Mas David. Insya Allah ikut. Budal ngeroto kapan besok saya ke sana. 2,5 M 24 sub. Jadi pokoknya 2 set. 12 sub 2 set. Tadi 24. Sekalian tak kasih job 40 titik lho. Pokoke enak ta hitungan jobe 40 titik iku wis piro duweke. Gak apa-apa wis aku tak ngasuh gak apa-apa. Sekalian anu lho sak job-jobe sak jeneng-jenenge. Sampeyan tinggal nganu duweke tok ambek jobe iku sampeyan ngatur wis. Yo mek sone tok rek. Enggaknya jauh karipan, kenapa dijual? Ya gak apa-apa iki mang spontan ae. Didol kabeh cek koyo nganu iku Mas. Koyo opo rek? 2M sak truke. Gak apa-apa sak set tapi. Sak truke sak jensete wis. Tak kasih job. Satu tahun iki. Iyo. Menit dolenono RT5 ndi. Sogone penak, kowe enak sogonku. Gilang supire sama nanti Mas. Gilang sopo? Hah? Aja serius. Gak ora serius. Job berapa? 40. Pijar. Ya apa 40 titik. Masuk ora? Enggak. Job Starlink berarti penyewa baru bos kalau laku. Maksudnya ya apa ya? Tetap untuk yang sudah ngejob di saya ya namanya tetap bisa. Soundtrack genset 2,5 M masuk Mas. Gak apa-apa. Kalau mau minat ayo wis tak kasih. Sak gensete sak treke. Ini kan siapa ya kita? Kalau Kok ada gambaran? iya nih band itu 17 18. 18 19 20. Kok ada gambaran kita? Dali Sodo finish jam 2:30 ya. Kok ada gambar ini? Sumberjo pakai sound Mas David. Iya. Iku nyini anu nih on. Ya apa? Porprov. Gemas. Kak Popo tak jual 2,5 M 2 set sekalian jobnya. Tak kasih 40 job. Bisa, kowe enak dah. Nah, itu aku. Sir suara manuk kacere gak duwe aku rek murah iku. Son CLA campur Mas. Mari kita unboxing. Paling arep update maneh. Iya. Tahun depan. Tapi kan sampean misalkan beli 2 dengan harga sekian sudah dapat job, hitung-hitungan harganya jobku berapa, itu dikurangi berapa wisan gitu loh. Mas David mau tanya ukurannya tinggi sama lebarnya 8 sub buat candi. Oh iya rek, 8 sub itu tingginya tetap tinggi Mas, tetap di kisaran 4 meteran. Lek lebare variatif bisa 2,8 bisa kok 3,4. Kru preset berapa? Sekitar 20. Beli satu set full CLA kisaran berapa Mas? 500 FYP ini meneh Mas David dodol sound tenan. Porprov dapat apa aja Mas? Belum ada rezekinya tadi. Tanggal 18, 19, 20 insya Allah nanti Emang yang menang tadi ya? dapat emas, Lokal? perak. 20 hati ini enggak dijual. Dijual. Itu campur. Siapa yang menang? Tadi yang menang Surabaya, Blitar, Kota Batu. Kalau job Starlink
Kalau job Carling itu ikut di 40 job bos, ya nanti dibicarakan mas. WA atau telepon aja kalau yang minat ya. 500 juta belum genset ya belum mas, mateng mas lek genset genset 100 juta lebih, mosok Sony gak sampai 400. 500 juta itu son aja, kalau sak genset wis 600 gitu gak apa-apa, nyangkut gapura. Iya mas 4 meteran nih mas, soalnya middle 4 wis anggap 4 meter loh, sampai double ya double mas, 24 sub double paket 1M itu kalau paketan itu anggap aja dapat sub 16. Pokoknya kalau mau beli set-setan dari saya untuk tahun ini tak kasih job tak gratisi job lah, enak wis. Indonesia naruh perang ini masih jombok sumet perasaan ya tak sumete. September 12-13 di Banyuwangi bos. Banyuwangi dia Sumberjo Gedangan nanti tidak ada. Sumberjo Gedangan oke ini ya Kidulit Lumprit ada. Salam kanggo Mbak Amel dari Jelasan ya, bisa ready rotor ready sudah. Ganti nama pak, nanti mas kau dijual sak namanya juga enggak, 1 tahun iki rek. Son saandang piro lek. Aduh wis WA wae rek, sing penting iku lek takon iku engko anu ae wis. Pemuda Pandawa dari BWI Tembajo Muncar hadir bos, siap. Kemarin mampir aku yo, kepingin budalnya aku gak jadi tanggal 20. Waduh Panjer nggak ono job mas, nggak ada. Mbak Mel di ini ada. Yang tanya-tanya langsung WA tak balesi. Mas David nggih siap. Iso nggih ketoprak lek sone sepil murai, waduh bayar. Sumber Sarian ya. LPM hadir mau siap. LPM sepil Mbak Amel Banjarsari ngajum ada lali aku rek. Oh iya ono lek ngajum siji tapi. Pemuda Singojaya hadir Mas David siap, nantikan anu nanti tanggal di Pesona Gondalegi. Oke mas, terima kasih diberikan dulu sama ayah Anda, siap. Pokoknya ya wis nanti di anu lah, tak kasih bonus job. Tak kasih bonus job itu kalau yang paket 2,5 itu 2 set, tak kasih bonus job 40 job. Enak wis. Mas 6 September digawarek di akeh mas 6 September itu. Pegedangan Turen ndak ada. Tak kasih bonus 40. Buka tambah murah karuson, waduh. Banyuwangi kapan mas? Tanggal 20 21 ini di Tembok Rejo. Sumberjo mas. Iya. Area Rembang ada nggak ada? Lu gak nang roto sampean. Lu sesuk iki sing nyekel akune sapa iki? Capo iki. Sultan Production. Ujon kaos ready. Insya Allah ready. Meneh bu, meneh ketemu nang kono po. Mas Dika mana mas? Embuh Dika kabur. Lamongan hadir siap. Ternyang hadir bos. Oh ya ternyang. Ini tuh kok gini ternyang. Sapiro mas Sumberjo. Sumberjo Batu apa Sumberjo Gedangan nih? Oke bos siap. Dia bu. Murah ini Maluk Namel.
paket tak ulangi lagi yo. Halo. Nanti ae arek iki rek. Dika iki lho, akeh sing golek iki lho. Wedi apa wis turu ndi njaba? Sultan wis ready kari cek sontok. Dek arek-arek rupane ya wis ready to rupane. Tak takonani mari. Info ke Jember Mas David. Siap 12 Sab nganjuk pinten Mas? Duit aja Mas. Di Beringin ada. Sempu Banyuwangi pirang sab Mas? Rata-rata Banyuwangi itu 8. Ada yang 6 juga. Bisa ya kali munitok siap. Bisa ya wis ready. Seru jaraknya kancane turu jopo. Fitnah itu fitnah. Iya. Kan ya guyon. Kayak kenyataan kan ya urusan dewe-dewe. Malang Karangploso hadir. Saya ulangi lagi, ini mengkait kepikiran loh. Paket 2,5 M. Kasih job 40, oh enak lah ya. Apa kurang mana? Lek kurang hitung-hitungan ambek aku job wis. Kali asri apa ya budal. Kali asri budal. Kali asri ada nggak? Di angin yoga itu. Bapaknya sih ngejob. Bapaknya yoga. Paket 2,5 dapat apa ya Mas? Dapat sub. Pokoknya dapat 2 set, 24 sub. Tapi aku di kamar aku tak nengok. Dapat 24 sub, dapat 40 job. Harganya ya 40 job ya lumayan kabeh rek. Oke. Aku di kamar. Ya oke. Ayo. Di saat akeh sing ngejob, nggih alhamdulillah. Turu. Kemana ini loh Jir? Suruh cas dong. Asini urip. Saya berat habis. Lihat di kamar. Ini loh, anak indah. Set, pinggir. Sabar rek. Ate ganti ya Mas kok dijual. Ya nanti lihat dulu tak ngasuh. Lek anjene payu aku tak ngasuh sih. Tak ngasuh untuk 2025 iki. Aku tak ngasuh. Ada BH. Murene gak didol pisan ojo. Ingon-ingon iku. Ameng kok belum tidur. Durung iki. Nganjuk ada. Murene gak didol pisan Mas. Ojo iki aku mureku karek papat. Di Jember desa mana Mas? Desanya aku lari rek pengen telu apa kowe. Spanduknya aman bos. Spanduk apa? Ijo, waduh. Murene Jackson terus. Ya di Kayen. Di Kayen. Mana ya remote-nya? Oh, Starling ya. 1 juta murah wae lu gak bahaya ta. Kamu gerah toh? Masih ini uripno. Pasti kangen aku itu ameng Pak Dap dari Linda. Enggak jadi ini. Murah ini jual pleci waduh. Masih pan. Wow. Masih David. Birdie. Tada. Masih. Lho iku mang tas tak lebokne mang banner itu. Kita mau bikin warna apa ya? Kemarin di mobil terus tak pindah kan bannernya. Tak cukupno yo. Banner sing iki lek. Salad color.
Sebenarnya jantung hadir. Jelek. Livia Mango, gak mau? Ini siapa sih Mbak Linda? Oh, Mbak Linda ya. Iya. Bener nih. Oh, bener. Bener. Oh, jadi kan anaknya tapi. Iki apa nih? Kalau sumber lagi bener itu. Iya loh. Hmm? Iya wes. Apa ini tulisannya? Serikat Pemuda RT Papat area pengahan area Kan gak jelas dijemput toh. Harusnya dipajang ya apa kayak nggak bermanfaat kan. Taruh di situ loh Bab. Begini. Garis. Jangan. Wow.